Selamat pagi enggau salam serakup semua. Berita Iban TVS pukul 11 pagi begulai enggau aku Seju Dawi. Kita lanjur ngagai isi berita. Polis Diraja Malaysia PDRM dipinta berundingka baru juluk deka ngurangka peratus pemesai enggau raban anak Sarawak ke gawa ba negeri asal sida maya diatu. Ku Kaban Parlimen Kapit Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah, pekara nya mesti diperundingka silik nyengkaum rasional bejalaika pemutus nya. Tu ketegal pekara nya ulih meri pengirau ngagai pemesai enggau raban polis nya nyengkaum sida sebilik. Terang iya, pekara tu numbuhka mayuh tanya ngagai peranak laban rikod mandangka nadai bisi sebarang penanggul tauka isu ngaul raban pengelikun nya di Sarawak sebedau tu. Maya 20 November ke udah, Direktor Pengatur PDRM, Datuk Ramli Din dalam siti penerang madahka, lebih 70% pemesai enggau raban polis gawa di kontijen Sarawak naka diatu datai ari anak Sarawak ditu empu. Nya ngelui ari tagat 40% raban ari anak negeri ke udah ditetapka gawa di Sabah enggau Sarawak. Lalu singkang ngurangka nya mesti dipejalaika sechara berenggat. Pekara tu besangkut paut enggau isu pengintir gawa, pangku pengawa sensitif enggau meri peluang ngagai pemesai sereta raban ke lama gawa di endur bukai pulai ke negeri asal. Taja pia Alexander madahka pekara ti meri pengirau iya nya proses ti ngaul pengurang nyentuk 30%. Tu siti peratus kelalu besai sereta ngaul raban ke mayuh macham pangkat. Taja pia ku iya madah agi, pengirau nyadi enti sema pekara nya ngaul pemesai enggau raban ke udah besedia deka pinchin. Alexander ke mega Menteri Pengawa Dagang enggau Pekara Bebelika Barang madahka, pengirau mega ulih nyadi enti sema pemesai enggau raban nya deka ditinggang ukum nyengkaum peluang niki pangkat deka disekat enti sema sida enda nitihka gerah pindah gawa. Perintah Sarawak mekuh ba pengawa ngemansangka negeri tu sekali ke ngemeratka pemansang ba megeri, menua ulu sereta kandang menua pesisir. Tu ngambika rayat di serata negeri Sarawak ulih ngasaika pengelantang pengidup. Ku Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Danau, Paulus Palu Gumbang madah sitak nya udah nerima mayuh macham projek pemansang ngelama tu. Lalu projek pemansang deka terus dipejalaika enggau enda ngetu kenyau ari enam taun ke udah. Iya madahka semua projek pemansang ke dipejalaika nya udah mantu mutarka penanggul rayat ke nyadi sebedau tu. Seraya meri empas ke manah ngagai penumbuh ekonomi di sitak Dun Batu Danau. Ambika chunto, ku iya madah, projek ngaga jalai semin ke tetiap rumah, ngaga infrastruktur baka jematan, engkelebat enggau ke bukai. Semua tu mujur mutarka penanggul ke suah ditapi peranak di kandang menua nya. Paulus madah agi nengah program Sembang Santai Pengguna, bala pesereta ulih mantu komuniti lebuh dituntung penusah lebih agi penanggul rama ke balat nyadi kemaya hari tu. Kelimpah ari nya, iya madahka Perintah Sarawak udah ngungkupka dua juta ringgit ngagai tetiap iku pengari rayat. Duit turu nya deka diagihka ngagai semua gerempung ukai dikuasa perintah NGO ba sitak ke diarika sida. Ungkup nya ulih dikena sida ngatur program enggau aktiviti ninting taun sereta melanja sekeda projek pemansang di sitak Dun Batu Danau. Iya mansutka jaku nya lebuh bejadika program Sembang Santai Pengguna di Limbang maya Hari Enam. Pengelekai COVID-19 ngasuh chara bekereja di serata dunya berubah. Chara tu marit chara kereja ba dalam mayuh bidang. Ketuai HCM Apps Oracle Malaysia, Rajesh Mishra madahka raban gawa di luan dalam sektor perubat enggau servis bukai beguna baka perengka pengangkut, pemakai enggau runchit neruska operasyen sida sechara fizikal. Tang mayuh orang milih gawa ari rumah dikena nentuka Operasyen enggau servis dalam mayuh sektor ti nyengkaum bank enggau pekara wang terus dipejalaika. Tu siti chara dikena ngurangka kaul fizikal mensia enggau pengelekai virus nya. Bisi sekeda orang gawa ari rumah bejalai enggau lanchar lalu bisi sekeda ke bukai napi mayuh pemar. Ku iya madah entara pemar ditapi sida iya nya enda nemu beratika bida kereja enggau pengidup diri. Terang Rajesh, nitihka pansik Oracle AI at Work, 70% pechaya 2020 taun pemadu meri pemar ke enda kala nyadi sebedau tu. Pandemik tu meri empas ti besai ngagai pengerai mental, iya nya 78% ari pengereja pengawa dunya. Mayuh ari sida madahka isu pengerekai ba endur gawa meri bekau enda manah ngagai pengidup berumah tangga baka enda chukup tinduk, pengerai tubuh enggau ngeruga kaul ruang bilik. Kelimpah ari nya, ku Rajesh madah, mayuh pekereja bepenemu Artificial Intelligence, ai, mantu pengerai mental sida ba endur gawa. Nengah ai tu sida bulih penerang ke ulih diguna dalam pengawa dikereja sida seraya ngelempungka tating pengawa ke diberi. Berindik enggau nya, sekeda serikat mantu nyaga pengerai mental pekereja sida laban mayuh pekereja ti gawa kediri ke dipeda senaka ulih nyemelaka peminta profesional enggau domestik. Ambika chunto, ruang bilik ke bisi anak mit suah napi penanggul lebuh gawa ari rumah. Betemu baru. Ke tanda meri basa ngagai seniman Malaysia kelebih agi di Sarawak, Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, Finas, nengah Komiti Pekara Industri Pengintu Pengelantang sereta Data Industri nerus bejalaika program Prihatin Finas 2.0. Program tu dipejalai begulai enggau pengemeran industri kreatif ke alai udah mantu lima iku pengemeran industri seni di negeri tu. Nitihka Chairman Komiti Pemansang Industri Sarawak, Datuk Nuryati Mohamad Ismail madahka program tu ukai semina ke tanda pengingat tang meri basa ba pengawa seniman tauka pelakun veteran di Sarawak. Pia mega, dikena ngelempungka tating penusah sida ti tekeruga berindik ari pengelekai pandemik Covid 19. Jadi kita alhamdulillah harapan kita dengan adanya walaupun sedikit ya kita melaksanakan program ini untuk membantu dalam keadaan Covid ini, tapi pada masa yang sama kita harap untuk dapat membantu untuk mereka meneruskan kelangsungan mereka ya untuk meneruskan whatever day lah dengan kemudahan-kemudahan dan kita. Berebak enggau nya, raban seni veteran ti mungkur ari mayuh bengkah penatai deka nerima bantu pemeri penyampau RM1,000 ari Finas. Seluruh Malaysia ya, tiap-tiap yang menerima 1,000 ya. Kan seorang. Seorang. 1,000 seorang dan lepas tu adalah yang sampingan kita kata tadi barang-barang dari strategic partners yang jadi dia lebih dari 1,000 lah. Tapi bagi kita Finas itu tanggungjawab CSR Finas ya, tanggungjawab kita untuk membantu dalam keadaan sekarang lah. Dan juga seperti saya kata tadi untuk mengeratkan silaturahim kita bersama penggiat-penggiat seni di Ku iya juluk enggau bantu bansa tu deka dikerembaika sereta ditampung dipejalaika dudi hari ila. Ke rikut tu kali kedua Finas Sarawak ngatur program prihatin begulai enggau pengemeran seni. Nangkan ke nya, ba pelakun enggau pengelugi Datuk Yepni Adenan, bepun ari nyadi pelakun biasa ba panggau pemerindang, pengerindu iya dalam industri seni majak ngerembai lebuh begulai enggau niang Tan Sri P. Ramlee, Amran Tompel, Ibrahim Pendek enggau pengemeran industri ke bukai. Ku iya, nyadi pengelugi endang ukai pekara ti mudah. Jaku petenah, lalau sereta jaku ajar nya patut nyadika peransang ngagai diri dalam industri kreatif tu. Masa kini saya berlawak bukanlah seperti lawak hanya untuk orang yang nyuruh gelak aja. Lawak saya berlainan sedikit. Ada satu masalah nasihat, kritikan, teguran, molah membina. Sekumbang udah nelebaka diri dalam industri tu ba taun 1948 nyadi pelakun enggau pemerindang enggau pengelugi Yet mega siku penulis skrip. Tang kelugi Yet nyentuk ke diatu agi ulih meri orang ketawa. Program iya ulih didinga ba stesyen radio nengah program Jiran Sekampung. Enggau pengelandik ti dikemisi nya, pemujur pengidup iya mega diturunka ngagai uchu iya Nazro Zainal ti mandangka pengelandik nengah program Lucu Eh di TVS. Kerikut Yet udah nerima Anugerah Pingat Panglima Setia Bintang Sarawak ti mai gelar Datuk Beserimbai Pengada Tuai Megai Menua, TYT, Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud keterubah ba taun 2017. Serikat ke enda ngasika standard atur pengawa SOP ti udah ditetapka sepemanjai timpuh atur tagang pemindah belebas PKPB enda dikemendarka beoperasyen tekala nya kelimpah ari ditinggang ukum undang-undang. Menteri Pengawa Dagang Entarabansa enggau Industri Dato Sri Mohamed Azmin Ali madahka surat gerah pengasi SOP udah dipansutka Opis Menteri iya ngagai 171 serakup enggau Dewan Dagang maya 26 November ke udah. Iya nyemetak madahka surat nya mandangka Opis Menteri nya ngemeratka sukut ngasika SOP dikena ngelaban Covid 19. Terang Azmin, isi surat nya madahka serikat ke ditemu ngelanggar SOP enggau enda meri kerejasama ngagai Opis Menteri Pengerai KKM, premis enggau kilang nya deka ditutup. Tu belalauka Seksyen 18 1 dalam kurungan D Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988, Akta 342. Beduduk enggau nya, sentang pengawa bepilih besai PRU, ku Azmin madah, perintah udah nyerahka mandat nya ngagai rayat. Sebedau tu sida udah merambu ngambika ngatur PRU maya bulan Oktober ke udah tauka November tu, berindik ari penambah kes positif sereta situasyen maya diatu enda manah lalu perintah nyerahka mandat nya ngagai rayat. Kita mencadangkan sebaik saja penularan COVID-19 ini dapat ditangani dengan lebih berkesan, kita bersedia untuk kembali kepada rakyat dan biarlah rakyat membuat keputusan untuk masa depan negara ini. Dan kita bersedia untuk menghadapi pilihan raya umum pada bila-bila masa. Ku iya madah agi, Perintah Perikatan Nasional PN udah mandangka bekau positif mantu rayat lebuh agi nampi timpuh pandemik. Apin lama ke udah, iya madahka Gabenor Bank Negara mega udah nerangka silik tikas penumbuh ekonomi. Membuktikan hasil daripada usaha-usaha pemulihan ekonomi itu ada kesannya dan suntikan ekonomi yang kita lakukan berjumlah 305 bilion itu telah memberikan kesan yang positif. Jadi saya kira rakyat dapat menilai apakah Kerajaan Perikatan Nasional ini mampu menangani penularan COVID dan memulihkan ekonomi atau sebaliknya. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban pukul 11 pagi begulang aku Stu Dawi terus ke pengerindu kita meda kami ba TVS ninting hari. Aku Stu Dawi madah kediri mupuk dulu. Terima kasih semua.